أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جاعل النكاح سببا لبقاء نسل الأنام ووسيلة إلى اشتباك الشعوب والأقوام. والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا ومولانا محمد صاحب الشفاعة العظمى يوم الزحام وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني، أو كما قال. أما بعد. Kaulâ lè-tolèyan nèka, Ma'. Jhâ' rèng ghellâ' kaduwâ sè toju' nèng ghita. Bâh, kaulâ toju' kadhibi'ân, dhâddhi lè-tolèyan, adâ' orèng ngèdhâ'ân nèka. Pangantanin nèka kaulâ. Hadratal fudhala, hadratal a'izza, sadhâjâna para ulama, sadhâjâna para kèyaè, sadhâjâna para ghuru-ghuru ngajhi, sadhâjâna para asatidz, sadhâjâ para èbhu-èbhu nyaè, jhughân sadhâjâ para asatidzah sè bhâdhân kaulâ sadhâjâna molja'aghi, jhughân insyaallah sadhâjâna sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah. Otamaèpon para kèyaè-kèyaè sè ampon kabubuwân acara, dhâri sè ampon la èsebbhuttaghi asma tong-persèttongnga. Dhâlem sè hadir è sa'at mangkèn ka'dinto, maaf manabi dhân kaulâ ta' ngèrèng nyebbhuti jhughân, coma atè bhâdhân kaulâ ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' ka sadhâjâna, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sahibul manzil, sahibul bait, sahibul hajah. Tarètan sè ghâdhuwân hajat, sareng sadhâjâ kalowarga bessar è ka'dinto sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, lerres jhughân baik jhughân dâ' ka sè rabuna dhâri pihak bhisan sè jhâu antar napa nèka, duwâ' kabupaten nèka. Sè rabuèpon dhâri Jrengngè' Sampang, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Hadirin hadirat sadhâjâ tamu-tamu onjhângan, tamu-tamu onjhângan, khususnya tan-tarètan sè rabuèpon dhâri ka'dinto dhisa Gulu' Manjhung, jhughânan Ta' loppa dâ' ka Bapa' Kapala Dhisa Guluk Manjung sareng sadhâjâ parangkatèpon, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pertama-tama, dâlem ringkasan èssè hikmah sè berhubungan kalabân nikah, sè berhubungan kalabân pernikahan panèka, dân kaulâ bâdâ tello' hal sè èajhâkkaghinah. Bâdâ tello' hal sè èajhâkkaghinah sesuai manabi hal tello' panèka parènta sè nyata manabi dân kaulâ selaku kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala alakona dâ' ka parènta ka'dinto dhâddhi nyata kaontongan tor kabhâjrâ'ân, langkong-langkong mempelai berdua, pangantan lakè', pangantan binè'. Sapa nyamana ghellâ' la adâ' nyamana nè? Wildan sareng Uswatun Hasanah. Sè ka'dimma kalabân bhendhâ tello' sè bhâdhi dân kaulâ ngajhâkkaghi ka'dinto, insyaallah menata kahidupan dâlem rumah tangga, insyaallah èparèngè kaghâmpangan, karna insyaallah ta' bhâkalan lopot dâri pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa hal tello' sè èajhâkkaghinah dân kaulâ? Hal ka'dinto bânnè ghun coma ajhâghân dâ' ka pangantan sè anyar. Insyaallah dâ' dân kaulâ sareng sadhâjâ sè hadir sè ampon la dhâddhi pangantan-pangantan laju. Karna angghuyyâ ajhâghân sè tello' panèka salaghi dân kaulâ èridhâi sareng Ghustè Allah aomor bâdâ neng è dâlem parmoka'an bhumina Allah panèka. Ponapa tello' sè bhâdhi èajhâkkaghi dân kaulâ? Pertama, ngèrèng sadhâjâna, terutama ngèrèng pangantan duwâ', sami-sami mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabânnya' dzikkir ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, salaèn dâri hikmana sanget agung, mabânnya' dzikkir, mabânnya' enga' dâ' ka Ghustè Allah, salaèn hikmana, ghunana, manfaatta nèka sanget molja, jhughân adzikkir dâ' ka Ghustè Allah panèka tamaso' sè nyalamettaghi iman kaulâ bân panjhennengngan. Karna jhâ' tadâ' laèn, tarètan sadhâjâ, kaulâ bân panjhennengngan odi' neng dâlem kaodi'ân dhunnya. Sè insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bisa ngokor kalanjhângnga kaodi'ân dhunnya dâri sè èkaterro kaulâ bân panjhennengngan. Panèka, tan-tarètan sadhâjâ, jamaah sadhâjâ, tamu-tamu onjhângan, lebbina dâri kata dzikkir panèka èghuna'aghina tor èangghuyyâghina dhemmi kabhunga'an tor kajembhârân dân kaulâ saamponna dhâggi' bhâdhân kaulâ èpanggil sareng Ghustè Allah kaangghuy ngadhep ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan marènta'aghi, Allah jhughân alarang ka kaulâ bân panjhennengngan, mon jhâ' sampè' sakalè-kalè kaulâ bân panjhennengngan adhingghâl dâri kaodi'ân dhunnya panèka tanpa aghibâ kaimanan dâ' ka Ghustè Allah. Tanpa aghibâ kaimananna atè dân kaulâ dâ' ka Allah. Mangkana nyambhungè dzikkir, nyambhungè enga' dâ' ka Ghustè Allah. Karna ghâmpang para rabu sadhâjâ, tantangan bân rintangan sè èadhebbhi neng è dâlem kaodi'ân panèka ta' kèra bhâkal nyèmpang tor leppas. Tantanganna panèka muncul dâri kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan neng è dhunnya nèka. Dhâddhi, manabi kaulâ bân panjhennengngan èpaodi' neng è dhunnya, ya dhunnya panèka sè dhâddhi tantangan ka kaulâ bân panjhennengngan, sè sampè' kaulâ bân panjhennengngan karna terlalu ngadâlem berurusan kalabân urusan dhunnya panèka, ghâmpang kaulâ bân panjhennengngan nèka ngaloppa'aghi Allah. Orèng sè ngaloppa'aghi Allah èngghi panèka orèng-orèng sè bhâkal lemah kaimananna, apes kaimananna, laju kaimananna. Mangkana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' dân kaulâ sadhâjâ marènta, Ponapa sè èparènta'aghi Kanjeng Nabi? "Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah." Mangkana kèyaè ghellâ' maos sholawat, sè mimpin sholawat, sellingan daripada sholawat panèka kalimat tauhid, sellingan daripada sholawat panèka kalimat-kalimat agung, kalimat-kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah. Karena penting dari kalimat kasebbhut panèka ca'èpon Al-Qur'an, tas'adu bi nafsiha. Kalimat la ilaha illallah nèka, tarètan, bilâ la èmaos bi' lèsan kaulâ bân panjhennengngan, la ilaha illallah nèka dâpa' dâ' ka ajunan Allah nè tanpa malaèkat. Tas'adu bi nafsiha, panèka ngadhep dhibi', ongghâ dhibi', acabis dhibi' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sangkèng moljâna kalimat tauhid. Sangkèng moljâna kalimat la ilaha illallah. Ponapa polè kaulâ bân panjhennengngan sè serrèng kalè andi' iman ko-lako laju? Andi' iman ko-lako laju. Ma' sapanèka imanna kaulâ bân panjhennengngan ghâmpang laju? Nèka karna kellas saamponna la sè dibagikan Allah ka kaulâ bân panjhennengngan, tarètan. Dhâddhi ngèrèng tarèma, narèmana sambi nyo'on partolongan dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Al-Imam Abi Hanifah rahimahullah, kellas iman nèka bâdâ macem tello', tarètan. Kellas iman nèka bâdâ macem tello'. Nyo'ona sabbhâr sakejjhâ', sesuai kaulâ bân panjhennengngan mangkèn sami-sami napa kabhubhuwân tugas. Tugas dhân kaulâ èpakon acaca sareng sohibul hajah. Tugas panjhennengngan èpakon ngèdingngaghi caca kaulâ nèka. Dhâddhi torè bhâr-sabbhâr. Nas-panas nè' sakonè'. Mandhâr-mandhâr dhâddhi oropna ghu'-lagghu' ta' mèlo panas narakana Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iman sè partama, kellas sapanèka ca'èpon dhâbu, yazidu wa la yanqusu. Iman sè partama, aponapa dhân kaulâ berbicara soal iman, karena dhâsarra kaulâ bân panjhennengngan ngangghuy kaodi'ân nèka, tarètan. Lebbi-lebbi pangantan duwâ' sè ghi' bhuru maso' dhâri kaodi'ân sè a'zab, dhâri kaodi'ân sè azub, dhâri kaodi'ân sè membujang ka kaodi'ân dâlem rumah tangga, panèka insyaallah bhutona tambâna kasekkenna kaimanan, bhutona tambâna sekkenna kaimanan panèka betul-betul sanget-sanget èkabhuto. Karena tanggung jawabbhâ sajân bânnya', tarètan. Sè asalla abâ' ghun andi' tugas ajâgâ sè bâdâ neng è abâ'. Andi' tugas ajâgâ tanangnga abâ', andi' tugas ajâgâ sokona abâ', andi' tugas ajâgâ sadhâjâna anggotana abâ'. Tapè bilâ ampon la berumah tangga, ajâgâ'â jhughân anggotana keluarga panèka ampon. Ajâgâ tanangnga binè, ajâgâ tanangnga rajhi, ajâgâ sokona rajhi. Nèka tanggung jawabbhâ, tanggung jawabbhâ hidup neng dâlem keluarga nèka. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, kellas iman sè partama, dhâbuna Al-Imam Abi Hanifah rahimahullah, panèka bâdâ kellas iman nyamana yazidu wa la yanqusu. Iman panèka ta' bisa korang, la yazidu, yazidu, iman panèka salalu atamba, bân iman nèka salalu ta' bisa korang. Atamba terros, atamba terros, ta' bisa korang iman nèka. Nèka kellas sè partama. Coma kellas iman sè kadhi ka'dinto, para sadhâjâ hadirin, nèka sareng Ghustè Allah èparèngaghi ta' rèng bân-sarombân. Èparèngaghi ta' ka pasèra sè dhân-bâdhân, sareng Ghustè Allah èparèngaghi dâ' ka para rasul, èparèngaghi dâ' ka para nabi-nabina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kellas iman sè kadhi ka'dinto, kellas iman sè salalu atamba, kellas iman sè ta' pernah rang-korang, panèka sareng Ghustè Allah kellas sè èparèngaghi dâ' ka para rasul, lebbi-lebbi èparèngaghi dâ' ka Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, para rasul, para nabi, otamana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panèka imanna ta' kèra bhâkal korang, tor imanna terros, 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 setiap arè, setiap detik, setiap detik, atamba kaimanannèpon. Dhâddhi nyata, manabi para nabi, para rasul, adhingghâl dhâri kaodi'ân dhunnya panèka, ta' bhâkalan kaèlangan iman, ta' bhâkalan katingghâlân iman. Makana sen-pessen Allah è dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, wa la tamutunna illa wa antum mu'minun." Dhâbuna Pangèran, "Hè, rèng sè iman, tako'a bâ'na ka Allah. Lakonè parèntana Allah, jhâuwi laranganna Allah, bân jhâ' sampè' matè bâ'na tanpa aghibâ iman. Jhâ' sampè' adhingghâl dhâri kaodi'ân dhunnya panèka tanpa kaodi'ân kalabân kaimanan." Pas kellas iman sè nomer duwâ', yazidu, la yazidu wa la yanqusu. Dhimèn sè partama, yazidu, atamba, wa la yanqusu, ta' korang. Atamba ghi' ta' korang. Nèka dhân para nabi, panèka dhân para rasul. Laèn hal sè nomer duwâ', kellas polè bâdâ kaimanan nèka, la yazidu wa la yanqusu. Ta' abâ-tamba, jhughân ta' bisa korang. Dhâddhi imanna ghun-pagghun. Korang bhunten, atamba bhunten. Lah, panèka sareng Allah kellas iman sè akadhi panèka èparèngaghi sareng Ghustè Allah dâ' ka sadhâjâna para malaèkat-malaèkatta Allah. Dhâddhi malaèkat nèka imanna ta' abâ-tamba, ma'. Ghun-pagghun. Aponapa ma' ghun-pagghun? Karna ibadana malaèkat panèka coma ghun-pagghun kèya. Dhâddhi ta' bisa abâ-tamba. Ibadana ghun-pagghun. Dhâddhi akadhi malaèkat, tokang jâgâ ojhân, tokang jâgâ malem, tokang jâgâ sèyang, tokang ngator rejhekkè. Yâ tugassa sapanèka-sapanèka tok, ta' abâ-obâ. Malaèkat Jibril panèka ampon èkoca'aghi palèng otamana, palèng moljâna malaèkat, tugassa jhughân ghun-pagghun. Èparèngè tugas kaangghuy ngatorraghi dhâbu-dhâbuna Allah dâ' ka para nabi, dâ' ka para rasul. Dhâddhi ghun-pagghun tugassa. Napa polè ghi' malaèkat maot? Ghi' tugassa tadâ' laèn, la rè-nyarè kaulâ bân panjhennengngan, sapa sè la dâpa' kaadâ' sènè. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan teppa'an mangkèn nèka èrè-sarè bân malaèkat. Sapa'an sè dâpa' ka bâkto. Adhu, ya Allah. Tèlè nga' kapèkkèran kadhi ka'ènto, ma'. Tako' teppa'an abâ' lemah iman, tako' teppa'an abâ' korang iman. Kaulâ bân panjhennengngan pas nyèmpang dhâri kaodi'ân panèka, wah, ponapa sè èkabhekkala, ponapa sè èkasangowa dhân kaulâ ngadhep ka ajunan Allah. Nè, tarètan sadhâjâ kaulâ Allah. Dhâddhi malaèkat ta' abâ-tamba imanna. Ma' ta' bisa korang aponapa? Ya, karna malaèkat ta' bisa ghâbây dhusa, ma'. Malaèkat ta' bisa ghâbây dhusa. Karna malaèkat nèka sareng Ghustè Allah coma èparèngè akal, ta' èparèngè pangaterro. Syahwat panèka ta' èparèngaghi, nafso nèka ta' èbâghi bi' Allah ka malaèkat. Sè èbâghi ghun coma akal. Karna akal panèka ca'èpon dhâbu qaidun lil khair, coma akalla manossa, akalla malaèkat sè bisa nonton dâ' ka kasaèan, bisa nonton ka kabhâghusân. Dhâddhi malaèkat karna tadâ' pangaterrona, karna tadâ' syahwat, karna tadâ' nafsona, malaèkat tidak bisa berbuat sè sala. Bhâghus terros. Bhâghus terros. Nèka kellas malaèkat. Kellas nabi imanna lebbi molja, kellas malaèkat, kellas imanna nèka lebbi mabâ. Bah, sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ. Kellas iman sè nomer tello', yazidu wa yanqusu. Kellas iman sè nomer tello' nèka ghâmpang sakadhâng nèka atamba, ghâmpang sakadhâng panèka korang. Nah, iman sè kellas kadhi panèka nèka sareng Ghustè Allah èparèngaghi dhâddhi nè'mat ka kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi iman kaulâ bân panjhennengngan nèka kadhâng-sakadhâng atamba, sakadhâng-sakadhâng korang. Dhâddhi kellas iman, kellas iman sakadhângnga. Alias kellas iman kamunduran. Dhâr ma' kamunduran, bilâ nongko' ka dâun biru, noro' biru. Bilâ nongko' ka kaju sè mèra, noro' mèra. Kaulâ bân panjhennengngan sanèka jhughân. Bilâ nemmo bhâghus, alhamdulillah. Bâdâ kenceng ka bhâghus. Bilâ nemmo jhubâ', ya ayu kèya padâ. Nah, nèka kellas iman kaulâ bân panjhennengngan. Apakah dengan kelas iman seperti itu kaulâ bân panjhennengngan akan tercipta kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan akibat atinggal dhâri kaodi'ân panèka dhân kaulâ bhâkal ètarèma Allah? Oh, tidak. Tettep Allah narèma kaulâ bân panjhennengngan kalabân sekkenna iman. Aponapa ma' ghi' èparèngè sè jhubâ' kènto, Kèyaè? Nèka tadâ' laèn dhâddhi imtihan, dhâddhi cobâ'ân ka kaulâ bân panjhennengngan. Karna bhâghus jhubâ'na, senneng rèkongnga, senneng rèkongnga, bhâghus jhubâ'na. Ponapa sè ètekka dâ' ka manossa, panèka kabbhi cobâ'ân dâri Ghustè Allah. Matè pon sareng jhughân odi'na, panèka jhughân cobâ'ân dâri Ghustè Allah. Dhâddhi, pagghun sè èpondhuta sareng Allah nèng è dhâlem kaulâ bân panjhennengngan, iman sè sekken, iman sè kowat, sè nyambi kaulâ bân panjhennengngan salalu abâdhi kasaèan, asambhung kaènga'an dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon èajhâk ka masjid, ayo. Èajhâk ka pangajiân, ayo. Bâdâ ghun-tèngghun rosak, ayo kèya. Ini kellas dhi' kaulâ bân sampèyan sapanèka. Kellas sapanèka. Maka dâri ka'ènto Kanjeng Nabi Muhammad èutus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadâ' laèn kaangghuy kita ommat sè ampon la padâ bisa, maksud. Asala bisa, abhâghus bisa, aghâbây saè bisa, ato'at ka Allah bisa, menentang Allah jhughân bisa. Maka kalabân sabâb kaotossa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulâ bân panjhennengngan èpakon jhâ' entar ka sè sabellâ, jhâ' èpakon ta' èparèngaghi entar ka sè nyambi karogiyân tor kakasta'an dhân kaulâ kalabân sabâb ngalakowaghi sè sala, torè ara'aghi sasowai ponapa sè ècontowaghi Ghustè Kanjeng Nabi dâri sunnah-sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân panjhennengngan èpakon tor èparènta ngèrèng sunnahèpon Kanjeng Nabi. Lerres kalabân dhâbu sè berkaitan kalabân pernikahan panèka, Kanjeng Nabi adhâbu sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Pernikahan rèya tang jhâlân, can Kanjeng Nabi. Dhâddhi mon terro dhâddhi orèng ètarèma Allah, imanna sekken, maka ayu angghuy tang jhâlân nèka. Sapa sè bâji' ka tang jhâlân, dhâbuna Kanjeng Nabi, sapa sè bâji' dâ' ka tang sunnah, "Falaisa minni," maka orèng jârèya bânnè la urusanna sèngko' polè, dhâbuna Nabi. Karna apa? Karna orèng jârèya la bânnè golongan sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi moghâ-moghâ pangantan duwâ' Tarètan Wildan. Bâdâ terrosanna ghellâ' Wildan sapa? Wildan Firdaus, mandhâr-mandhâr sareng kalowarghâna uswatun hasanah, èpadhâddhiyâ pajhudhun sè èridhoi Allah, tor sè èberkatè, ajhudhu nèng è dhunnya, kantos insyaallah ghâdhuwân pajhudhu sè hakiki sampon ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, sami-sami kèngèng karidhoan Allah bân kèngèng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kèng ghun panyakètta orèng aromah tangga nèka mangkèn, zaman-zaman sè la akhèr mangkèn nèka sajân perret, tarètan. Sajân rajâ tantanganna. Tantanganna berumah tangga saat mangkèn arapa? Polana cè' ghâmpangnga mangkèn nèka rèng binè' bilâ la ta' cocok ka lakèna, pas entar ka pangadilan, pas mellè sorat cerai. Pas ta' osa bhâk-rembhâk ghâllu. Ta' osa nyarè kasala'anna ghâllu. Ta' osa nyadari mon abâ'na ongghuna dâri apa sè ta' èkacocok nèka bisa èparembhâk bersama sareng keluarga. Ècompo' dhi' bâri' kadhâddhiyân. Ècompo' kadhâddhiyân. Iyâ la, jhâ' rèng la bânnya' panyakèt, ta, Ma'. Sè rèng lakè'na sè apanyakètèn rèng binè'. Sè rèng binè' sè apanyakètèn rèng lakè'. Padahal la bâdâ batasan antarana di situ ada halal, di situ ada haram. Yang halal ampon èpaterrang, yang haram pun jhughân ampon la èpaterrang. Disatukan antarana kaum lakè' bân rèng binè' kalabân akad nikah, sopajâ kalabân akad nikah nèka ahsanu, aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Sabâb pernikahan nèka pentingnga sopajâ kaulâ bân panjhennengngan bisa ajâgâ mata. Sè ghâmpang matè nèka nèngalènè bâs-ngabâs ka sè èharamaghi Allah. Coma kalabân bâdâna kalowarga, pendhâ-pendhâ. Dhâddhi mon ngabâssaghi rèng binè', asalla abâ' ta' nemmo palarian, ta' nemmo paburuwân. Tapè saamponna bâdâ kalowarga, ngabâs rèng binè' laèn, ampon bisa ècegghâ kalabân cokop ngabâs ka rajina dhibi'. Nèka maksod. Wa ahsanu lil farji, sapanèka jhughân bisa ajâgâ dâ' kamalowan, bisa araksa dâ' ka farji. Sè mesthèna abâ' Farji terro ngangghuy ka hal-hal sè lakar èlarang Allah. Alhamdulillah, kalabân sabâb bâdân kalowarga, andi' binè, andi' lakè, bisa aghuna'aghi sè halal, bisa amanfaataghi sè halal. Nèka tojjhuwân daripada nikah. Tojjhuwân daripada nikah sè masalamet dân kaulâ ommatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari segala macam bentuk perzinahan nèka. Perzinahan kalabân mata, perzinahan kalabân tanang, perzinahan kalabân soko, perzinahan kalabân farji kaulâ bân panjhennengngan bisa èsalamettaghi kalabân pernikahan. Èngghun coma èngghi. Jhâ' rèng mangkèn pon rèng lakè' ampon la èberri'i kaghâmpangan sareng Ghustè Allah. Rèng binè' ampon jhughân èparèngè kaghâmpangan sareng Ghustè Allah. Dhâddhi sabâb-sabâb bâdâna kaghâmpangan-kaghâmpangan panèka sè sampè' kadhâng-kadhâng rèng lakè' ta' nyokorè attas bâdâna kalowargana, binèna, rajina, rèng binè' pon jhughân kadhâng-kadhâng ta' nyokorè attas bâdâna hikmah manabi Allah aparèngè kanè'matan aropa'aghi lakèna panèka. Ghi' mon ghi' nyar-anyar laèn, ma' ta' nèng kacarèta mon ghi' nyar-anyar. Mon ghi' nyar-anyar nèka emmas kabbhi, ma'. Binè emmas, lakè emmas, adâ' salakan sakalè, ta. Ello' tèng la ngantang jân towa. Andi' ana' sèttong, andi' ana' duwâ', terros ampon. Mon ta' padâ andi' sifat qana'ah è antara mempelai berdua, mon ta' andi' sifat narèma dâ' ka pembagian sè ampon la èbâgi Allah, bisa rosak kabâdâ'ânna. Mon ghun coma maca'a bhâghussa tok, rèng lakè' maca'a bhâghussa binè tok, rèng binè' maca'a bhâghussa lakè tok, ta' pernah maca'a kakorangan-kakorangan sè lakar nyata-nyata manossa panèka penno kakorangan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jân towa sè jân rosak, jân towa sè jân jhubâ'. Sedangkan nafso ta' pernah sè jân jhubâ', nafso ta' pernah sè jân rosak. Sè jân towa sè jân ngodâ. Nafso nèka sè jân towa sè jân ngodâ, ma'. Dhâddhi sè jân towa bânnè sè jân ta' terro, sè jân terro kangghun ghun bhâdhânna sè ta' bisa nèka. Mon nafsona, masya Allah. Kan bânnya' kadhâddhiyân berita-berita nèng è TV. Bâdâ orèng la towa, omor abidhâghân, panèka ghi' adâmaèn bân na'-kana' binè' sè dâ-ngodâ. Apa buktèna? Ta' mèkkèrè mon adâmaèn lèbât sè halal. Tapè ternyata adâmaèn lèbât sè haram nèka dhâddhi ponapa? Abâ' la omor towa. Naudzubillahi min dzalik. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dâri ka'dinto, rèngkes ghi tan-tarètan sadhâjâ, karna so' panas panèka ampon. Dhâddhi sè partama, dân kaulâ ngajhâghi torè areng-sareng adzikir dâ' ka Allah, karna insyaallah kalabân dzikir bânnya' sadhâjâna sè ontong, bânnya' sadhâjâna sè pojhur, bânnya' sadhâjâna sè bhâjrâ. Dâri sadhâjâ ponapa sè èkakarep tor sè èkahajhât kaulâ bân panjhennengngan nèng dâlem kaodi'ân panèka, insyaallah torè bhântoni sadhâjâna kalabân adzikir dâ' ka Allah, insyaallah bhâkal èpatekka hajhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer duwâ', para rabu sadhâjâ, dân kaulâ ngajhâk polè dâ' ka pangantan sè duwâ', tor jhughân dâ' ka dân kaulâ pangantan-pangantan sè laju-laju panèka, tor ngajhâk jhughân dâ' ka sè ghi' ta' apangantan, sè ghi' ta' apangantan, torè mateppa' bân mabhendher asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Karna asokkor manèka manabi ta' pa'-teppa', tarètan, karna kaodi'ânna manossa ta' kèra pernah lopot dâri nè'matta Allah. Kaulâ bân panjhennengngan odi' panèka ta' kèra pernah èlopodhin nè'matta Allah. Sambung terros nè'matta Allah. Tèmon kaulâ bân panjhennengngan ta' pa'-teppa', ta' ghus-bhâghus asokkor dâ' ka Ghustè Allah, bisa kaulâ bân panjhennengngan bhâkal mangghi'i kasala'an tor kakalèrowan bânnya' dâ' ka Allah karna nè'mat panèka. Dhâddhi kaulâ mator dâ' ka pangantan duwâ', tarètan Wildan Firdaus, jhughân dâ' ka kalowargana, tarètan binè' Uswatun Hasanah, ngèrèng parajâ sokkorra panjhennengngan ampon la kèngèng kalowarga, karna kalowarga panèka kanè'matan sè sanget rajâ, sè nyambi kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè sekken, sekken angèrèngè Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah, ajhâghân sè nomer tello' èngghi panèka ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan sami-samiya mateppa' tor malerres sasuwai kalabân conto attas sadhâjâna pangabdhiyân dân kaulâ dâ' ka Allah nèka sè palèng terpenting. Palèng terpenting ka'dinto. Karna kaulâ bân panjhennengngan bânnya' tugas neng è dhâlem kaodi'ân panèka. Napa tugas kaulâ bân panjhennengngan? Tadâ' laèn, tugas kaangghuy betul-betul tao Allah. Nèka tugas orèng odi'. Dhâddhi tugas orèng odi', tugassa tadâ' laèn, kaulâ bân panjhennengngan èpakon dhâddhi kabulâna Allah sè betul-betul tao Allah. Manabi Allah sè nyèpta kaulâ bân panjhennengngan, manabi Allah sè arejhekkè ka kaulâ bân panjhennengngan, maka kaulâ bân panjhennengngan ècèpta sareng Ghustè Allah. Mon abâliyâ polè kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Dhâddhi, ghun coma sakejjhâ' kaulâ bân panjhennengngan èpabât-lèbât neng è dhâlem kaodi'ân panèka. Coma kalabân arepan, karna abâ' lagghi' bânnya' kasala'an, bânnya' kakalèrowan, bânnya' dhusa dâ' ka Ghustè Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan lagghi' èparèngana lanjhâng omor. Amin. Barokah omor. Amin. Sopajâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ napa? Bânnya' asapora. Bânnya' asapora neng è dhâlem omor panèka, bânnya' alako bhâghus neng è dhâlem omor panèka, tor bânnya' kaulâ bân panjhennengngan nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât mateppa' tor mabhâghus pangabdhiyân dân kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa, tarètan? Manossa nèka èbâdhi sareng Ghustè Allah, èpabebas bâdhi'na nèka odi' neng è dhunnya. Bebas manossa neng è dhunnya. Atèngka'ana apa bhâi sampon la bebas, sampon. Coma, enga' bahwa kita neng è dhâlem dhunnya nèka ghun taona kaulâ bân panjhennengngan nèka berbuat. Kaulâ bân panjhennengngan neng è dhunnya taona coma ghun alako, ta' pernah tao malessè apa sè èkalako. Sè males sapa? Sè males nèka Ghustè Allah. Malaèkat Jibril sèttong bâkto nèka pernah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi sapanèka, "Muhammad, 'isy ma syi'ta, fa innaka majziyyun bihi." Muhammad, torè lakonè napa sè èkasuka sampèyan. Torè lakonè napa sè èkakenceng sampèyan. Coma dengan catatan, mon ponapa bisaos sè èkalako panjhennengngan nèka bhâkal èbâles sareng Ghustè Allah. "In khairan fa khairun, wa in syarran fa syarrun." Mon panjhennengngan alako bhâghus, Allah nyatetten bhâghus. Tatapè manabi panjhennengngan alako sè sala, alako jhubâ', Allah nyatetten jhubâ', Allah nyatetten sala. Nah, dhâri duwâ' manossa neng è dhâlem kaodi'ân nèka andi' lalakon antarana jhubâ', bhendher, jhubâ', bhendher, sala, bhendher, sala, bhendher. Manossa ghu'-lagghu' bhâkal èambâ'i jhughân èpabâliyâ sareng Ghustè Allah ka tempat sè duwâ'ân jhughân. Dhâddhi ghu'-lagghu' manossa abâliyâ ka Pangèran nèka tempatta bân Pangèran coma èsiapè duwâ'ân. Sèttong tempat nyamana sowarghâ, sèttong tempat nyamana naraka. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nè ta' onèng jhâ' bâdâ bhâkal neng ka'emma nèka. Kèng ghun la bâdâ rèng abhâjâng la noro' abhâjâng. Bâdâ rèng aghâbây bhâghus la noro' aghâbây bhâghus. Kadhâng-kadhâng abâ' ta' mampu ajhâghân, teppa'an bâdâ rèng ajhâk ka jhubâ', abâ' atoro' ka sè jhubâ'. La nèka sadhâjâna padâ ta' onèng. Sapa sè alako jhubâ', sapa sè alako bhâghus, mon ridhona Allah jhâ' bhâkal èsabâ' neng ka'emma. Nah, coma ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi adhâbu, "Kullu mri'in muyassarun lima khuliqa lah." Manossa èkaghâbây rè bi' Allah. Mon manossa rowa èsasowayaghi abâlina dâ' ka Ghustè Allah kalabân apa kasokanna Allah manabi nyèpta kaulâ bân panjhennengngan nèka. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhiyâ orèng sowarghâ, maka kaulâ bân panjhennengngan sareng Ghustè Allah èpaghâmpang è dhâlem kaodi'na nèka alakowaghi sè saè. Alakowaghi sè èridhoi Allah. Coma sabhâligghâ, mon kaulâ bân panjhennengngan sareng Allah èkaghâbây èpadhâddhiyâ orèng naraka, buh, Pangèran aghâbây manossa èghâbây kennengnganna orèng kennengngan naraka. Bâi kèya. Jhâ' rèng naraka nèka bhuto orèng kèya. Naraka nèka bhuto orèng. Dhâddhi bânnè naraka èghâbây kennengnganna bâto, bhunten. Èghâbây kennengnganna orèng. Dhâddhi bhuto orèng. Pasèra sè bhâkal èpamaso'aghi ka naraka? Iyâ ta' ngartè kèya. Kèng ghun coma bi' Kanjeng Nabi ca'èpon, mon manossa ghâmpang alako sè saè neng è dhâlem kaodi'na, berarti manossa nèka sè ghâmpang maso' sowarghâ. Berarti cè' èkaghâbây sareng Ghustè Allah, mon èpadhâddhiyâ orèngnga sowarghâ. Tapè sabhâligghâ, mon kaodi'na salalu ghâmpang alako ma'siyat, ghâmpang salalu aghâbây dhusa, ghâmpang salalu aghâbây sala, berarti orèng panèka jhât ècèpta sareng Ghustè Allah mon bhâkal ngennengnga naraka. Mangkana tè-ngatè dhibi' kalabân lalakon sè èlakonè abâ'. Dhâddhi mon abâ' lako èntar ka sè sala, kodhu pèkkèr dhuli, "Adhu, mè' engko' lako èntar ka sè sala. Sènga' mè' engko' jhâ' èghâbâyâ èssèna naraka, yâ." Dhuli saceppet, dhuli abâli kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka ajunan Allah. Mangkana dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yudhillu man yasha' wa yahdi ilaihi man anab." Allah nèka kasokan maposanga orèng sapa bhâi. Allah kasokan masessatta sapa bhâi. Allah kasokan masasara orèng sapa bhâi. Jhughân Allah Ta'ala bhâkal aparèngè petunjuk, bhâkal aparèngè hidayah, mabhâghussa sèttong manossa, baik itu manossa dâri awwâllâ nèka ta' bhendher, padhâddhi ka sè bhendher, manabi Allah ngasokanè aparèngè petunjuk dâ' ka manossa nèka. Sapa manossa sè bhâkal èparèngè petunjuk sareng Ghustè Allah? Man anab, orèng sè salalu endâ' abâli dâ' ka Ghustè Allah. Maksodda, abâ' mon sala dhuli atobhât, abâ' mon sala dhuli asapora, abâ' mon sala dhuli aghâbây kabhâghusân dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mon abâ' segghut-segghut kenceng ngalakowaghina sè sala, ma' tè-ngatè. Mè' lalakon sè sala kaangghuy abâ' kaulâ bân panjhennengngan, mè' la jhâ' dhâddhi toro'na abâ' èpadhâddhiyâ panghunina narakana Allah. Tè-ngatè. Engko' ma' lako aghâbâyâ jhubâ' malolo, yâ. Engko' ma' lako aghâbâyâ sala malolo, yâ. Engko' ma' kenceng adhingghâli atoran-atoran aghâmana Allah, yâ. Sènga' mè' engko' la jhâ' èghâghâbâyâ orèng sè ngennengnga naraka. Nah, dhuli ceppet abâli dâ' ka Allah, karna Allah bhâkal aparèngè petunjuk dâ' ka orèng-orèng sè kasokan dhuli mabâli abâ'na sè bânnya' sala, sè bânnya' kalèro panèka dâ' ka ajunan Allah kalabân atobhât, tor asapora dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kalabân tello' ajhâghân panèka, insyaallah cokop, ma'. Karna ghulâ apangajiân ta' ngokor lanjhângnga pangajiân, ta' ngokor pandâ'ân pangajiân. Ghulâ apangajiân ta' ngokor abit bân jhughân sakejjhâ'ân pangajiân. Bâli' dhân ghulâ ngokor kalabân pangajiân, kalabân ngajhi. Sapa orèng sè ngajhi? Iyâ orèng panèka sè ollè dâ' ka pangajiân. Tatapè mon ghun sakadâr kaulâ bân panjhennengngan ngèdingngaghi tapè ta' ngajhi, iyâ orèng panèka sè ta' ollè pangajiân. Ko'-tako' ghun kèrè bânnya' caca, bânnya' sè ta' ngèdingngaghi, ta' narèma atèna, dâ' addhunna nè, ma'. Karna ajhâk ghulâ ngèrèng ngajhi, ngèrèng ngajhi, ngèrèng ngajhi, karna sè ngajhi panèka sè bhâkal narèma dâ' ka ponapa sè èkapèrèng, manabi atèna narèma pas ngangghuy tor ngamallaghi. Mandhâr-mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal panèka dhâddhiyâ tèbâ bhâghus, barokah, khususnya dâ' ka pangantan duwâ', mandhâr-mandhâr pangantan duwâ' saamponna kèngèng jhâjhudhun dâri Allah, manabi panèka tamaso' tandhâ kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ pangantan sajân tamba dhâddhi orèng sè aibâdâ dâ' ka Allah. Amin. Mandhâr-mandhâr pangantan dhâddhiyâ tamba orèng sè tako' dâ' ka Allah. Amin. Coma paduli andi' ana'. Mon ta' dhuli andi' ana', sè can Al-Qur'an, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Mawaddah bân rahmah nèka ta' dhuli bâgi kabbhi, ma', mon ta' dhuli ana'. Mon ta' dhuli andi' ana', mawaddah bân rahmah nèka ta' dhuli bâgi kabbhi. Karna ca'èpon, mawaddah panèka, "La tuj'alul mawaddatu illa ba'dal wiqa'." Ta' kèra bhâkal èbâgi rasa senneng, rasa lebur sareng Ghustè Allah, mon ta' pangantan duwâ' ampon la sami-sami ngarasaè enga' apa nyamana alakè bân abinè. Mon la tao rassana, Wildan la tao rassana andi'na Uswah. Uswah la tao rassana andi'na Wildan. Baru mawaddah èbâgi bi' Allah nè. Dhâddhi mon ghun ètaro malolo. Kadhâng-kadhâng kalabân pangantan bânnya' acara, ma'. Nèka sè ènèka bâri', ghi' ta' polong sakalè kan, ghi'? Ta' tao apolong panjâ'. Lah, ghânèka, nèka mon kosè èpalat-tellat, ma', pas ta' dhuli papolong, tako' kosè dâteng sètan. Sètan nèka dhâbuna Al-Qur'an, "Wa syarikhum fil amwali wal aulad." Sètan nèka kenceng jhât lako along-polonga bân orèng sè berhubungan bân rèng lakè' bân rèng binè'. Dhâddhi sètan ta' setuju mon bâdâ pernikahan, sètan nèka ta' setuju. Dâ' remma sè ancor apa? Dhâddhi mon ta' dhuli Allah nyabâ' rasa mawaddah, rasa lebur, rasa senneng, tako' dhuli apèsa, tako' dhuli mencar na'-kana' sè dâduwâ' nèka. Dhuli papolong, dhuli papolong, dhuli papolong. Ongghuwân nèka. Jhâ' ghi' ro-taro nèka èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhâng nèser kèya, ma'. Pas apa nèka, dhâggi' èpaongghâ'â polè ka kanto. Nèka kadhung rang-larang ngojhâng nèka. Èpaongghâ'â polè ka kanto. Encan pangantan sè lakè'. Bilâng ko' rè pas sè arasa'ana rèya. Apa ghun bâdâ iyâ malolo, yâ. Nah, sabhâligghâ, selain daripada mawaddah jhughân bâdâ rahmah. Rahmah nèka dhâbuna, "Wa la tuj'alur rahmatu illa ba'dal wiladah." Tidak akan pernah didapat kata rahmah kecuali rèng binè' panèka ampon la ngarasa'aghi alahèrraghi. Dhing la pernah rèng binè' alahèrraghi, tao rassa'an sakè'na alahèrraghi, tao rassa'an tantangan alahèrraghi, bân ngaromadhin ana' molaè ghi' kènè', baru cinta bân kasih sayang èpatombu sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mon ta' dhuli andi' ana', ma' sang-mosang orèng. Coba oddhiyaghi orèng sè ta' dhuli andi' ana', ampon, can sè lakè' terro abinè polè, can sè binè' terro alakèya polè. Wah, la posang kodhi'na nèka iki. Nah, dhâddhi, insyaallah, moghâ-moghâ pangantan duwâ' panèka dhâr dhuli lekkas èpapolong, dhâr dhuli lekkas tao, enga' apa ongghuna nè'mat binè rèya. Ya, iki, karena encan sè lambâ' kaulâ ngoca'aghi. Rèng abinè nè palèng nyamana ghun 2 bulân, Pak. Sing lebbi dhâri ghânèka jhân so' nyaman mon can kaulâ iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tarètan Wildan Firdaus sareng rajina Uswatun Hasanah, mandhâr dhâddhi jhudhu sè èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokah nèng è dhâlem pernikahanna, barokah nèng è dhâlem akompola, barokah nèng è dhâlem rejekkèna, barokah nèng è dhâlem èlmona, barokah jhughân nèng è dhâlem potra-potrana sampè' nèngalè dâ' ka piyo'-piyo'na, nèngalè dâ' ka kerepek-kerepekna, nèngalè dâ', napa di bâbâ'na kerepek nèka polè nyaman ta' tao. Kerepek-kerepekna di bâbâ. Terros nèngalè dâ' ka poto-poto sè bânnya' kalabân kèngèng karidhoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma saka'ènto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, mandhâr-mandhâr abhâkta manfaat tor barokah, tor jhughân kacangkolangan, khususnya manabi mangghi'i kasala'an sè jelas dhâri dhân kaulâ, coma manabi mangghi'i hal sè saè, sè bisa èamallaghi bâ' dhân kaulâ sadhâjâ, panèka jelas-jelas yakin dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.